Fel yn deud yna, mae hi'n 10 mlynedd ar hugain ers sefydlu Pesterocia, un o ddigwyddiadau mawr yma yn y Gogledd. Mae yna grŵp arbennig wedi ffurfio ar gyfer yr achlysur yma, ceffylau lliwgar, mae nhw rhyw haw ymarfer rwan. A pnaw yma, ges i sgwrs efo 2 o'r hen rocars. 40 yn strymiau'n gitar, dodjan o'r ysgol cael peint yn y bar, yn Pesteroc. Oce, dwi wedi gwirionnu'n darllen golwg wrthos yma, a dwi'n meddwl bod pawb dros hanner cant wedi gwirionnu'r fath. Mae'n deud fan hyn, ar ddu a gwyn, mae'r 50au ydy'r arddega newydd. Iep. Da chi'n mynd i angen sy'n da? Na, dim o gwbl. Mae wedi bod yn dipyn o hwyl ail ddechrau wneud pethau efo Dafydd a Griff. A wedyn, mae wedi bod yn dipyn o amser. Mae'n oes rili ers pan nathon ni gychwyn trefnu'r gwyliau ma'n yr 80au. A Griff, dwi'n siŵr rwan, wrth drefnu'r Pesteroc leni yma, mae'n anochel bod chi wedi hel peth wmbrath atgofion am 10 mlynedd ar hugain yn ôl. Wel, hollol mae Gwynfor yn dweud, amlwg da ni mewn cyswllt beth bynnag fel cyfeillio'n agos iawn, ond i gael dod yn ôl i fan hyn efo'n gilydd eto, ac dim ond y criw yna ni yn i'w drafod, ac yn amlwg da ni'n cofio'r hwyl da ni wedi cael ar digwyddiadau, pethau fydden ni sôn am, pethau fydden ni ddim sôn am. A peth arall diddorol iawn yma'r ardal, dwi'n wedi bechu rwan, dwi'n gwybod grwpiau fel Maffia, Chwarter Un, Celt. Mae'r ardal yma wedi codi gymaint o grwpiau Pesteroc, dwi'n gwybod rhan o hynny siwr o fod. Mae yna rei bobl allweddol sydd wedi wyluso peth ddigwydd. Dafydd Rhys rili wedi o hyd o gwmpas, ond ti'n meddwl fod Griff, da ni wedi colli gyfeillio'n Dafydd a Les Morrison yn un oedd yn allweddol i'r holl beth ers dalwm mas, wedi cynnal pethau drwy'r blynyddoedd efo'i stiwdio fo yn rhoi cyfle yn rhad ac ddim yn aml waith i lot o'r grwpiau sydd wedi enwi, ti'n mo? A heno, wan te Griff, fan hyn, llwyfan, Clwb Rygbi Bethesda yma, y cyfle i weld a chlywed ceffylau lliwgar. Da chi'n edrych ymlaen, dwi'n siŵr. Edrych ymlaen yn fawr iawn, ac yn falch iawn o bod wedi cael y cynnig gan yr hogiau i wneud, ynddo. Dwi'n meddwl bod o'n dangos bod ni gyd efo'n gilydd lle ac bod yr un teimladau yn bod am y gerddoriaeth mae sydd yn ffynnu yn y Ffrinogwen. Mae'r hogiau yn caru i cerddoriaeth, a maen nhw wedi dysgu oddi wrth i gilydd, ynddo. A dros y blynyddoedd, wrth gwrs, mae'r Clwb Rygbi yma a'r llwyfan yma, mae'r adeilad yma wedi bod mor bwysig, mor ganolog i Pesteroc. Fan hyn gychwynodd yn 83, jyst criw na ni'n nabod yn gilydd chwarae rygbi yn bennaf a jyst syniad yn dod i neud o rili, cos o'n lot o weithgarwch yn barod, di bethau ma'n di digwydd cos y Pesteroc, a adlewyrchu be oedd yn ymlaen â'r Pesteroc. Ond yna ddwsina i geiniau bobl yn ymwneud â'r trefnu. A jyst, rili, o'n am ffurf o'n efo ffaith, o'n am pwyllgor, ac yn ymdderiad yna ni fel trefnwyr, dwi'n meddwl. Fel 2 rocar, bythol wyrdd, mwynhewch hynno. Da chi'n heiddi'r llwyddiant. Wel, edrych ymlaen i gael... A rondwch o ge, codwch y to yma. Mewn i hynny. Ewch eich o'r aglas. Mewn i hynny. Da ni wedi mwynhau gymaint, da ni'n meddwl illa na ni'n neud un arall. Dwi'n fentro galw Dafydd Rhys yn hen rocar fydd gynt o Chwarter Un bellach yn aelod o ceffylau lliwgar ac eto fydd un o sylfaenwyr Pesteroc. Lle rath 10 mlynedd ar hugain, Dafydd, dwed? Mawr sydyn, mae'n teimlo wrth o ddoe oedd y Pesteroc cynta 1983 lawr ar y cae rygbi. Pobl yn heidio yma, lot o hwyl, a pawb yn helpu allan. Be di henod i dros noson i ddathlu, bod pawb ar ôl i ni stopio'r trefnu, mi nath pawb arall gario ymlaen. A da ni wedi dod nôl i wneud chydig mwy o drefnu, bob na hyn. Ond mae gymaint o bobl yn y gymuned wedi cyfrannu. Mae heno noson i ddathlu cyfrannu ar pawb. A mae eisiau pawb ddod draw. Fydd hi'n noson dda. Mae Maffia'n gorffen y noson, Radio Rhydd. Mae Martin Beats yn canu. Fydd yna ddigon o hwyl yma. Ac yn ei sôn efo'r hogiau rwan, hyn yn digwydd yn y Clwb Rygbi, mi alla, oherwydd newidiadau sy'n digwydd yma, mi alla hwn fod y Pesteroc ola i gloi rwan, ola un yn yr union le yma, Dafydd. A mi alla fod y Pesteroc ola yn y Clwb Rygbi yn fan hyn, achos mae ar werth, mae'n debyg, felly am hynny, os oes eisiau brynu fo, a cario'r swyddodiad ymlaen, mae'n gynnig i chi. Ond am heno beth mae'na cyfle sicr rhy dda i gollus. Da chi yn y cyffinia, swn i'n dweud, dowch draw, di byth rhy hwyr. Nag ydi hen i fod yn hen rocar ac di, Dafydd. Yr un oed, Y gwir o Bethesda, Angharad a Rodri. Pesteroc yn dal i fynd, gwych yn dweud. Sawl un yn gwisgo bikini na mae'n siŵr dros y penwthnos, oherwydd heddi yw diwrnod cenedlaethol y bikini.